Hai, jumpa lagi. Di video kali ini saya mau mukbang ikan asin peda, tumis kangkung, kacang panjang, ada petai, ini pucuk jamu mede, dan ini sambal goang. Kali ini minumnya air putih. Sebelum saya makan, mari berdoa dulu. Dan ini ada ikan asin krispi juga nih. Mari makan. Sambal goangnya enak. Tumis kangkung, ikan asin. Buka dulu ya. Petainya besar-besar. Habis. Tuh, petainya gede. Enak banget.
ikan asin.